Governu iha komitmentu boot hakarak dezenvolve Forsa Armada ka FALINTIL no Forsa Defeza Timor-Leste. Diretór Jerál Ministériu Defeza, Nuno Carvalho, hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira segunda-feira, loron 24 fulan Jullu tinan ne'e. Nuno Carvalho afirma, governu hanoin ona atu dezenvolve Forsa Armada liuhusi hadi'a infraestrutura bázika, no governu mós iha planu atu halo kompetisaun iha futuru. Aleinde ne'e, sira mós iha dalan seluk, liuliu oinsá mak husu ba parseiru sira hodi ajuda Forsa Armada sira, liuliu komponente navál. Iha komitmentu boot atu oinsá mak dezenvolve Forsas Armadas. Uma das coisas ne'ebé maka bele suporta para bele dezenvolve Forsas Armadas, ida mak infraestruturas. Infraestruturas básicas iha Forsas Armadas limitadu. Tanba ne'e mak ita iha planus, iha konviksoens para depois ita halo ba oin. Agora, dalan seluk ida maka ita husu mós apoiu husi ita-nia parseiru dezenvolvimentu sira. Sira ajuda ita. Ha'u kuandu uluk sei iha diresaun. Reportajen Melania Conceição, Décio Mesquita, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.